сурт доккхуш коьртаниг. Экспозиция, серлонан барам, выдержка, ISO, диафрагма, фотошоп, муьлха камера лело еза. Портрет, пейзаж, арахь суьрташ, кӀай, Ӏаьржа. Ассаламу Ӏалайкум. Ахь тахана доху суьрташ мацца цкъа дагалацамаш хилла дӀахӀуьттур ду. Хийла мехала хета яхана хан гар. Цул совнах суьртаца болх карабо. Камера вайн вевза куц хӀоттадо вай. Юьхьанца хӀун дагахь латто деза хаза сурт даккха. Дуьххьара ана нийсалла, горизонт. Гоме-чӀоме даьккхинчу суьртан чам бов, цу тӀехь хӀуъа хаза хилам балахь, амма наггахь берталнехьа даьккхина сурт хуьлу хаза. ШолгӀа совнах эрна меттиг. Хьо къаьсттина адамийн сурт доккхуш валахь, кхузахь санна, и ву цу сурт тӀехь дика ган везаш верг, эрна аре яц. Иштта, и аре санна, совнах эрна хӀума чу ца лаца хьовса, нехаш хила уьш, я хӀун ю къаста ца луш хӀума, иштта дӀакхий. Доцца аьлча, совнах хӀума доцу сурт даккха. Ткъа композици хьаьжжина нисло эрна меттиг совнах йоцуш, цу меттехь гайтаме хӀума далахь. Амма нагахь и сов ерг кхин хӀунда лоцу, кхано сурт хадош мелла алсам харжам хилийта. Масала, оццул эрна меттиг сурт тӀехь тоьаш хир ю, амма иштта сов ю. КхоалгӀа фокус. Иштта хьайн юххе куьг лаца, куьг тӀехь долчуьнга хьажа. Тидам бе, фонехь мел дерг дӀасахьакха ду. ХӀинца фонехь долчуьнга хьажа, куьг ду дӀасахьакха гуш. И хьан бӀаьрг билггал тӀехӀоттар фокусировка ю. Хьайн дагахь веллой сурт доккхуьйту ахь, хьо къаьсташ ца хуьлу. Цундела суьртан чам ца байта, шайна ган оьшучунна тӀехь е фокус. Атталлин. Камера чу хьаьжча артайпа билгалончаш го. Уьш тӀехӀоьттинчохь еш ю объективо фокус. Шен каяьллачу билгалонче и ца яйта, царах цхьаъ бен ца леташ хӀоттае. Автофокус летта а йолуш, фокус хӀоза ма хьийзабе кхийте. Арахь дуьйлалуш даха суьрташ, камера дика карайоьрзур ю шуна. Кхечара, дукхахболчара ца дохчу кепара даха а хьовса. Леррина къаставелла хила бохург дац и, ткъа кхечара санна ца даккхарх кхин агӀо юй те хьажа, шаьш шайн некъан доза а ца хӀоттош. Шаьш сурт доккхург даим билггал юккъехь ма хилийта, жимма цхьана агӀо ерзе камера генара даккхий, ткъа фонехь хаза меттиг хилийта а хьовса. Вай йийцина эрна меттиг совнах ца хуьлу композици ю хӀара. Динамичный суьрташ даха. Вай бӀаьрге сацалур йоцург, сиха дӀайолург хьажа дог доуьйтуш хуьлу. Ахь доху суьрташ камерина ца хаьа хьуна муха ган лаьа. Хьуна ма-гарра уьш хилийта, кечда, тада деза. Цу гӀуллакхна фотошоп ю. Хан ца кхоош, интернет чохь и жимма Ӏамош видеош хьовса, шорта ю шуна, ишттанехьа. Сурт нисдеш дагахь латтаде цхьацца хӀума. ТӀех сирла я бодане меттигаш. ЧӀогӀа контраст хилчий хаза хуьлу сурт, амма хийла тӀера меттигаш цхьана серлонан бараме яло хьаьжча, кхечу агӀор го. Ца оьшург гучара а йоккхуш, масала, кхузахь фон. Резкость. Суьртан гарна чӀагӀалла тӀетоха, сов ца долуш. ТӀех бодане ма хилийта суьрташ, цу тӀехь дерг дика къастийта, жимма сибат довзийтий. Даим ала мегар долуш фотошоп чохь ас лело гӀирс. ХӀара иштта нех хӀума дӀайойуш. КӀай-Ӏаьржа сурт. Шатайпа хьежам бу суьртан кӀай-Ӏаьржа агӀо. Цхьаволчун сурт тоьх бас даьккхичхьана тоьа, амма и ах болх бу. Нагахь сурт басахь хуьлу хаза, ткъа нагахь кӀай-Ӏаьржа, бӀаьрг тидам эрна дӀаса ца идийта. Билггал и сурт хаза хуьлу контраст чӀагӀйича, Ӏаьржий кӀай дакъош вовшийн онда къасталуш. Чаккхе. Вай йийцина бакъонаш евлла яьлла кхоччуш масал дац. Уьш ларъеш я йохош даха суьрташ. Муьлхха гӀуллакх тӀехь санна практика еза шуна. Кхечара санна шаьш сурт ца даккхарх, гӀарабевлча я жимма бевзачу суртдаккхархоша муха бо хьовса болх, интернет чохь тобанашах а кхета. Ала дашна, Ламберт, Имаго, нохчийн, гӀалгӀайн суртдаккхархойн тобанаш. Дала мукъалахь, Дала пайденна дийр ду вай дийцинарг. Дагахь латтаде, хӀуъа хаза сурт даккхарх, кху дуьнен чохь и кхин дика даккха агӀонаш шорта ю. Дала дикачунна тӀехь сов воккхийла хӀора а.